Tuhin Lasang mun chu kalhung tauvin. Lai sunga hi kakimanchah diu hinte tujan. Phat pha loupi tah eipeu Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni nikho nisim 30, lhalampa Pakai kum 2022. Hiche ni hin amasapen tah in Pioneer Missionary Kho Sepai, Pu Darmingloi a, chule Pu Aichunga, chule Pu Sangkhuma, amaho jal in Pathen loupina chang hen lang. Abanin tahsan thah ilah uva, hiche gamsunga Pu Songkhotindo, Pu Thangkhosei, Pu Nohjakhup, amaho jal in, avel in Pathen chu loupina chang hen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pathen thu mun khat ga ngai u te. Psalm number 90 na chang 1 a kon ga ngai u te. Pakai, nangma hi akhang akhanga kachennau mun nahi jinge. Molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi nasemdoh masang jenga jong, tonsot apat tonsot geiyin nangma Pathen nahi. Nathilbol chu nalhachate henga kilahdohsah inlang, naloupina chu achateu anga kiphongdoh hen. Melhoina chun kachung uva um hen lang, kakhutso u jong keiho din kitungdoh hen. Henge kakhutso u kitungdoh hen. Pathen thu loupi tah ngailhah u. Thuneipan akhang akhanga kiselnau, tukhang nunung kum 100 nunga chate tute ho tahsan thah in adalha ho, mi jat in amaho jal a, tuni nikho hiche Lasang vangkholai a hi, Pakai kum 2022, sun nidan 12 don hin, hiche Kuki Gospel Centenary kipana thupha hung lhun kal kum 100 melchihna lungsong hiche Lasang vangkholai a kiphut hi Pathen ama loupina ding le achate eiho, houbung miho, khosung miho, chuteng le nampi damna le phattheina ahi theina dingin, keima Pakai lhacha Pastor Letjilam Lenthang, Chairman Kuki Gospel Centenary hin, Pa le Chapa le Lhagao Theng minin kahin hongdoh in, kahin thenson ahi. Pathen chu loupina chang tahen. Amen. Pathen henga taona. Hin dalhan chungmang Pathen gon. Sihtui bang lonkhomna ding mun. Eipui lhung tauve chulou gam nom. Hung un, hung un, Pakai henga. Khankho nunlui sehna bangin. Thangvah pumpi min aheng jon ute. Julie.